chwng tabuk phai sok paijak Jambuk bisi o, Jambuk bisi ni Khaklai para o. Oro rugi chubana phaimani chwng, bini bumung khe Dabito Hori Jamatia, Danito Hori Jamatia, bo hamya, nukhung bo sugya. Hwnkhe chwng Ompi block Tipra Motha khwnamani loge loge no khajagwi phaikha, tini bo buiso sanani din hwnwi, din kaham o bono chwng chubana hwnwi phailaikha. Hwnkhe chwng bono mairung rang rok je mansak kisa misa rwlaikha chini block committee hoite. Bo je hamya kwlaimani, ekdom bisna bo bachai bo maya, ekdom abo bo maya, samung bo tang maliya. Nogo chwrai khorok bwswk tong? Kwnwi. Abo bisi toya khe chikon chikon. Tabo tongna khub kosto wng tongkha, hamya bo motamuti koitin dore no. Abo no ta. Haikhe no chwng Tiprasa Tiprasa haikhe ma chuba lainai. Chini Tipra Motha sob somoi no chini Tiprasa chaya nugya choli maya khe chwng aro no khabar wngwi thango chubachu rwna bagwi. Abo hai kheno chwng ma tonglainai Tiprasa rok. Abo hai kheno chwng abono hwno thansa. Thansa ni mari o chwng jotono chwng aro kono selengma kwrwi, kono naslaimani kwrwi, hai kheno tonglainai nangnai hinwi ang jotono kok rwjak. Hwnkhe nwng hamya wngmani bwswk balokha? March ni 12 tarikh ni chini. Ta prai mas kaisa kisa lai tongkha ta. Oh, acha. Khe nwng emne sonography rok ukorok khada khaijak kha, o chikitsa rok bomo hai? Khaijak ha. Makunda o thangwi. Makunda thangkha? Makunda thangwi rogi rok naijak. Makunda o thangwi khwlaigo, omo X-ray khaijak ha ta. Acha, acha. Tabuk naijaknani rang rok kwrwi tongbai kha ta na? Ta sonibar khe ma thangphina. Ta tei waisa thangnani hwnkhe kisa rangni somosya. Acha, thik ase, noro bagwi chwng je tuksak, chwng rang khe rang ya. Chwng tini haino hai khaisok paikha Poschim Twisulong BC o, Signal Para hwnjago abo, aroni Somali Jamatia, 20 hoite 21 bini boyos wngnai. Bo ekjon 12 pass chwrai tongmani, 12 pass khaiwi bo ek bosorni borok kha hamya wngwi college o bhorti se wngmaliya, haikheno sal kisa swkang bo thwi thangjak. Hwnkhe obo bini bupha, obo bini buma, borok chwng je borok. Hwnkhe chwng Ompi block committee abono khobor mankha, obo hai ghotona hwnwi. Hwnkhe chwng miya khobor mano, tinino chwng phaikha khatigwi, borokno kisa 13 din ni bagwi chwng chubachu rwnani hwnwi. Aro khwnano 13 din wngnai. Hwnkhe tini chwng hai sok phaikha, bono chubachu rwna. Hwnkhe abo hai kheno chini Tiprasa rok kaisa kaisa ni bagwi jodi chubachu khlai mankhe, kaisa kaisa bai kwthai tong mankhe, abono chini thansani mari hwnwi ang chongo. Haini bagwino chwng rwma loge loge no aro je mansak mairung tai kisa rang chubachu rwna bagwi chwng oro phai. O kaka, tini je nini nukhungo o jwngjal choli tongmani bwswk kwdwk cholikha? Prai thani lai kha, rogi wngmani hwnkhe o jaga jaga o uri lai kha, o rigi jaba o rigi khailai kha. Bono hakha thangwi ang wngkhe khaiwi ochai rok bo nailai kha. Hwnkhe Amarpur hospital o tei waisa kwlai phikha, aroni oro phaikhe nogo sok phaikhe khai. Ghonta kaisa rok na boni bo. Chwraini boyos khe bwswk rok wngnai? Chwraini boyos tabuk omo o hwnkhe 20 bosor kwtal jani, 20 bosor. Ta to lai to kha. Acha, kaka, nini mung rok kisa para rok sai. Ani para hwnkhe to omo tabuk kwtal khapmani hwnkhe to Jambuk para. Hwnkhe ani mung khe Ananta Kishore Jamatia. Hwnkhe nwng tabuk lukurokno tei nini Hambai jotono. Chwng tabuk oro phai sokphaikha Poschim Twisulwngni Jambuk para hwnjago abo, under Ompi block. Chwng khobor mankha oro je Robisori Jamatia, bini bwsai kwrwi, bwsa khorok bwsa, tinjon bini bwsa chikon chikon. Bo bwsarokno twi tongnani bini jaga se kwrwi, nok thai bo kwrwi, kichu kwrwi bini. Abo buini nuka, tei khoroksa nuka o se, obo hai khe ek chala khlaiwi bo ma tongjago. Hwnkhe sal kisa swkang bo chini Twidu party office o thangkha, bini birmani kok bo saikha. Hwnkhe bono ang sai rohorkha je, chwng phainai Tipra Motha hoite, bono chubana bagwi. Haini bagwi tini phaikha, phai bono mairok rok chubakha. Je chwng mansak. Bono poroborti somoi bo taibo chubanani bagwi chwng chai tongnai, karon bini bwsarok school o pori tongo chikon chikon. Bo saichung samung tangwi kamla thangwi bo bwsa charwi manwi ba. Bono chwng kok rwkha je, nono chwng maja mote, nwng osubida wngkha chini party office o phaidi, nono chwng nainai. Party office Tipra Motha, nono chwng nainai hwnwi bono kok rwkha. Bai nono kok thaisa sai ma swngnai. Nini nukhungo je jwngjal kotorma khe chwngbo nuk phaimani. Bono tei chwngno kisa teisa lukurokno sirokma hwnkhe chanai nini je bwkha chuda tongmarokno sakhlai rosdi ma swng. Ang ba sagwi ani nok rok kwrwi ba kisa nok kaisa sai man muchungo ta hwnkhe tei ani bwsa bo lekha rok nogo phwrwng manya ba kisa school rok free rok ma wani hi bo school o naimani ta. Hinkhe ani bagwi chini bubagra no sao, kisa swk chuba mankhe belai no hambai. Acha, bai nini chwrai rok khe khorok bwswk wngkha mo? Kwtha. Kwtha na, bwrwi mang de na chwla mang? Chwla mang no bwrwi sa. Acha, boyes rok khe bwswk rok wngnai na? Boyes masa 7 bosor, masa 6 bosor, masa khe 16 de bwswk ta. Acha. Belai belai no hambai ba.